Chihuahua yet hun perti emasanil shwistak shwanap tola yet hun perti chesh il jahin saloh kulal yuhiswat kulal komam Dios mashin ay kapash yailal kaushenakil tutun troch kalsetietal chihai konan kosol baikun yuli bankenalti yutol hohta aba yuli bankenalti shiwil setietal chihe chon oni palta con el hecho de que hay onek yin ailal yet hun kuti atong albaito shin chichek lolis wat kulal komam Dios getoch tejan ay kapashes ay habok yailal yula kemi manil palta ay shek getoch yin ailal yuhwal Dios yuhtol lananatek banaba yuhtolako hunkomi manil tikul kalchan yap en yail a hunkomi manil ti shiwil chetietal chi oni palta shin chonsalohi yuhtol ayo komam Dios getoch ayet humberti Ojokuy isqaneh komam Dios hermanos chuache tol ayesh hun ojokuy kapashok yuhtol miman yelapnoch isqaneh komam Dios chuache chihil yiban jaibelan qaneh shihun qaneh ashkatila la firmeza del creyente en su doctrina shi jaibelan qaneh en español ahun qaneh ti chelelapnoch hun creyente tol kawal tohol kawal hichan isnabal yin is creyente al mayin isqaneh komam Dios ahon qaneh firmeza aton hun makchel kamchi exei tsonoch kamchi kapashah school paltatol hichan wal school yin is creyente al shiwil mitzetietal chihe chihai isatak shiwil setietal chihe chihayo kiban palta ayet chihayo huntan setietal yatakilal especialmente makuskulal ma problema palta hichan kalchiyut isnapal kamchi yil Dios yin isnapal ojil yet hun pekti yin hun noch makan kokuy banile yetoch isyapi shal huncham hushtach ay huncham iskahol komam Dios kawal wat yokin chosh banile hal ayon yin poropal chi ekel yipan ko inal yipan komi manil, ma yipan ko creyente al, la firmeza de Job, si haipelan kaneh ashkatila. Ay hun kaneh en español kapashok chela la integridad de Job. Ahun kaneh integridad chela lapnok hun makchel tol kam habok istak nakil, hun makchel tol kawal tek an kalchi yutba, tol kawal kam chikap kon iskul, paltatol hichan kal isnapal a través de las circunstancias de la vida. Saye que Biblia wetoch ojilis qanes komam Dios yet hun pekti abay Job capítulo 1 versículo 1 shiashkati isqanes komam Dios. Ayul maqpe chochus ay hun winaq chi Job kawal tohol wat ispeipal ayelap noch Dios yulsat Mashtaineh ba mahya tohba shol yop takil shi ashkati isqaneh komam Dios chiwawde yin ko qan kopal yin español chiel ashkati wohtaq tol shiwile shiet humbekti y lo que Biblia kapashok yin español shan chiwawde chiel qaneh Dios ashkati. Hubo en la tierra de Uz un varón llamado Job y era este hombre perfecto y recto, temeroso de Dios y apartado del mal. Tayet hun bekti wishtak wanap chon oklekan iskatan hun cham het animalti hun cham hushtakti ma hun cham het creyente alti in lo halti nani chon oklekan iskatan itzetili hun winakti perfecto recto temeroso de Dios y apartado del mal shiashkati Kashkolahlen kapashet yetoch ay hun perfecto tu, hun recto tu, hun temeroso de Dios y apartado del mal pastihin. Ayech kona ashkatita kanstoh lemnah kona palch kona oni ay hun sanoch chia faltahin. Ahun cham Chipina yapishal yul cham Biblia ti mas okkantoch yul cham Biblia yetwa chihi kokuy panilyin yin tset pilwal yili isnapal kashman asanoch yuhtol ahun cham hushtakti kaitu yilik amak sino que hay hun makchel
yop chiapej. Ay hun makchel kam chitzaloji, yuhtol ay hun perfecto, hay un rectitud, hay un temeroso y hay un apartado del mal yin hun cham hushtakti. Hay kaneb kulp alej, kaneb eib alej, kaneb nap alej, tolkawal miman yelap noch yin ko creyente al chihila tol chia aparecer yin hun cham hushtakti. Entonces, hay chilon cham Biblia yin anjopal shiashkala kawal tohol. Wat is beibal ayelap noch Dios yulsat mas taineh ba mah yatoch ba shol yop takil shi isqaneh komam Dios ilab yili hun anima hun isyunin al Dios chihil de yabishal yet hun bekti bay yul cham Biblia palta shin ahun cham animati kawal peyom kapasok man asa noktol chihalash kati man asa noktol ay kun integridad kun sanwach ilal toholaltiyin palta kawal ayashilal komam Dios yul isqap kapasok ay chilon tehyul cham Biblia ti ay chihilon isqaneh Dios bay Job capítulo 1 versículo 2 y 3 chihilchah el de justa chiwaute okeyape acham Job tu hay Juan iskahol, Juan iskutzin, hay 7,000 iskalnel, 3,000 iscamello, hay 500 moja no buey, al 500 no burro, kawal shiwil ischekpej, asaneh okhunwinak tu kawal peyom, bay yetkulal yichkan, shi iskaneh komam Dios, chihuahutej yetkonpejti es hermanos. Tzedili cham, kawal hichan, kawal tohol, kawal ay shukulal bay Dios y ashapash yashilal Dios ay bay shashkala Juan iskahol, Juan iskutzin, 7,000 iskalnel, 3,000 iscamello y ay pash no buey, ay no burro y ay pasheb ischechpej y hun shashkatila asaneh wal ok hun asaneh wal ok kawal peyom bayet kulal yichkan shi isqaneh komam Dios eshwishtach eshwanab paltashin a Satanás kawal wat yilon kapashoj wat yilon istoholal ishichanil hun chekbeh Dios ti palta a Satanás tu kulpash okine tol wat isnapal wat isbeibal heb hichan y tol ayashilal pas Dios yul isqap a Satanás tsetchut ba yin hun kasoti chitzaloji chialwachqaneh chialyu Dios alil kawal peyom cham kamaj yob chiabej tachhile yetoch yet hun bechti isqaneh komam Dios ti bay Job 1:16 Job 1 capítulo 1 versículo 6 al 12 shiashkati abej Job 1:6 al 12 ayat kun kual mashayo kepchek be Jehová tol yin esalil ay isatach bay satkan ayetu mas apni kapas ok hun ángel ahkul chiyik Satanás sholeb mas kanle Jehová bay juntu ashkati bay tal peto hach shibay mas yalon Satanás tu mas intit bay yuli bankinal bay chiek voy moneh masanil sat chochoch shi 8 mas yalon pas Jehová bay mas miel yinin chek behow tol kam hunok shalahan yetok bay sat choshtu kawal tohol kawal wach is beibal ay welap nok yulsat kaschitay nehba mah yatok ba shol yop takil shi versículo 9 mas tawi Satanás ashkati manna pa tol wa shak al chatyut ya on serpi achti kam chiala kul tol ay hunok makshel chi tenoni tok wal chi ten lay hapok yetok masan ilepkahan yetok yulyatut tam wal set yetal ayul qab asti chak alawach kulalipan masan il set yetal chi yuneh tol tas no nak shakal satchoch yuh is hope halno
pal tata atinani chek masanil tset yetal ayulis kaptu kashokeloni tatol mano kachbush layuh shi Satanás. Mashtawi Jehová pai Satanás yuno kapshin il tset chon yetok masanil tset yetal ayul kaphob asan a kam chatena shicham. Lahwitu mas el Satanás satach Jehová. Ayet chivilon juntan lectura bíblica tiesh wishtach eshwanab. Chinaon textet mashial Jesús bai cham apóstol Pedro shi Simón. A Satanás may alcanis permiso yet chatchay el ayuh. Ayon tiesh wishtach eshwanab yin ko creyente al. Ayet chilo nach Satanás tol kawal shiah tech kokuloch. Yini si obra comam Dios. Kawal chonzalo yin ko creyente al. Kawal ayelab nos Dios yul kosat. A Satanás kualil balil. Siempre chonya queja. Bai comam Dios. Siempre ayok il kapash con yetnen enok. Tom hantak sheb het creyente al hasta incluso het chek pejal ma cham ikpa wom yin yobra Dios mayal etash el yu Satanás. Mayal intakne leikan el comam Dios yuh tzet yetal chihayok is satach yin is creyente al. Tzet mashyun toch cham is zetach yetal hun cham hushtati babelal Satanás mas petkan is permiso. Yasha Dios yetwachi illa istek anil hun chek behti. Yetwachi illa igual istzaloh kulal. Ashkachial bay Santiago. Eshuishtach eshwanab aywal bay chihayok poro bal hiban. Yetwachi illa yi tayel asan Jehová maasan Dios ayok yin kokul. Ashkawaltol ahun prueba tilanan yekel yipan cham ischek beh comam Dios ti. Chihil kaiti. Entonces, Shiashkati, Job 14:15, Baitu chihiltech, ayet mas ashkatol mashala permiso Satanás bian, setchunto hunsan yashi la yul isqab chamtu, mas el anelaitoch no 500 mojan no wakas cham Job, mas teklay kan kame munla wam cham, mata asantu, ashkawaltol ay hunok setiet taltit chat chololoch yipan isqinal cham. Shiashkati, Ashabay Job 1:16, shi, tola mastit kak satkan, mas kamem nach ilom kalnel, kal 7,000 kalnel tu. Tish is yop kulal, Satanás lanan yunen yin hun creyente, yin hun yunin al Dios. Job 1:17, mas el kanelay tok 3,000 no camello, mas teklay kamem nach yilo mal no camello tu. Ashkawalto el malahu el iszetah yetal. Asan shaneh mayal kan yetoch yetbi, yetoch besyuninal, is hopoch, is chekmeh, is mun lahwom, mayal lahwe eloch. En otras palabras, halashkati, ashkawaltol kisisi, wal mayal yun kan masani. Asha versículo 18, Job 1:18, shi. Akahol, kaleb akutzin, lanan loweb, kalyuk vivino bayatut nakbab el kahol, 19. Mashit hun miman kake bayet kulaltakin choch, hunnel neh mash aikaite na yibaneb oninaltu, masanileb mashkami. Chejalo ihun shakanel una desgracia total. Maya lahwi masanil, lahwi ay is hoboch, mayal kam masanil is chekmeh, yashakaiti, uninaleh, pilili wal masyuneh, kaitu chiun halon ashkati. Kunaon ashkati es hermanos, inalokta ayon kaitu chiun hay kosatach, set mi pashut ko ba ayonti, ha? Set mi pashut ko nap al ayonti, yet chihayo kunti, ayet hilon yinis inal huncham het creyente alti. Ayon chimi halashkati, na pasha creyente in, na pasha chwa ofrenda, na pasha chwa servil y obra Dios, na pasha culto kal ayin. Mejor en iglesia con chimi ashkati, masha in toch culto, masha in kolwa ho, ha?
hasta ahí bayus anchikam huno no yune kashlan, yus anchikam huno no yune chitam, y entonces mahuno no wakash, hay na bay anchika pashak ol huno makchel. Na pashakal chua en primicia, na pashakal chua ofrenda, na pashakal hay en salos kulal waloni palta, y la bili tzechek toch, abi. Hermanos, ashapash is respuesta chamis chekpe comam Dios di, ¿cuál fue su respuesta? Abay Job 1:20 al 22. Shashkala. Shaben cham Job juntan tú posiblemente y hay anima cham. Shina yo que mi manil cham yin yet con pertu seguro más apn pis nahi ispishan. Chequel baitam hay que school hasta incluso y shamitayo ilia hini shamish hades mayar shaben juntan abish ashkatu. Asha cham chek be Dios tit shut ba cham shi. Kai tu masyun yahwan cham Job. Abay Job 1:20 22. Kai tu masyun yahwan cham Job. Kau al maskusah kulcham. Kash maschil toch ispichil. Kal tsukon el shil is holom. Asha yainohan yin ailal bay comam Dios. 21. Mashialo nashkati. Kam tzeti bilbuh mashin hayi. Bayuli bankin alti. Kam kapashset ochwitoch yetokinel bay. A Jehová mashakon masanel ayin. Akala akapashcham chi ion ek ayin. Haloka wachkaneh yin Jehová. Shihob. 22. Ashkatushin. Kashkalmishiwil yatakilal. Paltamah yal cham Job. Yopal kaneh yin comam Dios. Y en español. Entonces Job se levantó y rasgó su manto y rasuró su cabeza y se postró en tierra y adoró. Y dijo, desnudo salí del vientre de mi madre y desnudo volveré. Allá Jehová dio y Jehová quitó. Sea el nombre de Jehová bendito. En todo esto no pecó Job, ni atribuyó a Dios despropósito alguno. En lugar de tol mashbuchwa Jobin comam Dios, en lugar de tol shbechkan aichotan bayin is creyente al, en lugar de tol mashkabashkan ahiskul, mamashya queja babay Dios, mashin mashkachza habay comam Dios, ¿qué hizo este hombre? Adoró al Señor. Reconoció que Dios dio y Dios lo quitó. Alabado sea el nombre de Dios. Hermanos, ¿quién alokta ayon? Chak animar aloni, alabado sea el nombre de Dios. Ayechelo los kuskulal, ayechelo los kaushinakil, may baychon etnelayi, ay baychon intaknelay eloch. Maje kusah kokul, makapasah kokul, may baychon utla yin tolkam habo helap nok. Setietal chijunej, tayujion kan comam Dios, pues ashkatachial San Mateo 5, tabuj kalchesh bahlayi, chemlayi, kashnal ahkaneheyin, kawachayet salojanej, shi. Falta a veces, kamoktok, kamchinacha tejujma, kamoktok anes Dios 5, nabal, por eso a veces ako nabal chon ichbani, y después aton yushan supusha somja el con nabal. Falta jijunos con nabal, yin huncham chekbeh comam Dios ti, ha? Si adorar comam Dios. Desnudo salí del vientre de mi madre y desnudo volveré. Total que yelton pasta. Chel jamshin. Toca habochet yetal ojito. Tamual habochet yetal ibilhuj más con alji. Y la vi. Entonces hay una reacción chamchek pe Dios ti. ¿Quién ganó ahí? ¿Ganó Satanás o ganó Job? Job fue un victorioso. A pesar is ya hilal is angustia, set mashek el yipan, adoró a Dios. Aton junto chioches comam Dios, hermano. Dios se siente engrandecido. Y la vi hun hanta conayo nek inculto yet hun berti. Ha man wota set kal poro alil mayal ek elepan y zeta reacción. Hier hunos conapalin reacción chamchek pe comam Dios ti. En lugar de tol chikusas kulma, kamsha chia seguirin es creyente alma, kabash kanaje skul kamah, sino que adoró a Dios. Y nislajo por comenzar a después, ¿cuál es la respuesta de Dios? Bueno, a seguir gilo niscanes comam Dios. Apay Job,
capítulo 2, versículo 1 al 7, a Satanás, el enemigo, no se conformó. Shiloni, Job no pecó, Job Dios, entonces intenta de nuevo. Siempre busca la manera de manchar la integridad de este hombre. Job 2, 1 al 7. Ayat mashap no kual yet chiokep chekbe Jehová tolien esali laibaisat kantu isatak mashap ni kapashok Satanás solem a Jehová mashkan lehbay. Bay talpeto hachi bay mashtawi Satanás tu bay ashkati mashintit bay yuli bankinal bay chek boy monehmasan isat choch shi kata tu mashyalon Jehová bay mashmieli yin Job in chekbe am hunok shabay sat choch tu ashkawal juntu kawal tohol wach isbeibal ay welap nok yulsat chitay nehba mahyatok basol yop takil walishan maswak lahwok masanil tsetyetal ay bayin tol kam tsetyuhal palta tok wal yuhtu mas yet nehtok isnapal shi Jehová palta mashta wi Satanás tu bay Jehová ashkati tatol kam chiten lay wal ismimanil hunok Waktok al isnapal, pekan kul anima chilahwi masan el setah yetal yuh kolon kan el iskawil. Pal tata chaten wal ismimanil tu tinani, kashokeloni tatol man ochachbush lay yuh si Satanás. Mastakwi Jehová pai Satanás tu. Yuno kapshin, chihe chana tsetchon yetoch ismimanil, asantol kam alonet ak onkamok shicham. Kaitu masyun yel Satanás tu sata Jehová, masyaon okunya pil yel shakal yop yin ismiman il jamho, mas toh takalbay yin isyakan mas santakalbay is holom. Babelal, shlahwe el isbeyomal, mayal kam eb isyuninal, tinani bian, ashawal ismimanil. Ayhun yop al qail ilyak ilah yapil, tit takalbay isyakan mas santakalbay bay is holom ilap yili ilap yili tsetyetal chi ek do hipan huncham hushtakti pero ayet chilo nisqanes Dios ti tam walyuhtu ayet ay shol isia ilal tu tok walyuhtu chka pasha school kash chipuli puch wahyin komam Dios machia aunque japa kamak desde el momento es hilontech y posiblemente Mashiach repetir esa adoración. Y salo huachkanes by Dios. Dios cha nin kawil tinani shin chinya be ayok pues tomo mano hinchak alta setietal chakul Dios wiban shik alta hun hobti. Y la vi total que am kalta chia ganar Satanás ya van dos veces esa batalla. Palta Job sigue siendo íntegro, sin mancha, Sataj comam Dios. Y a Satanás, acá ya perder. Satanás no ganaba esa batalla. Bueno, se shun hun Satanás tibian. Ashawal hun sha is estrategia hun Satanás tío Heila. Apay Job capítulo 2, versículo 9, yetos 10. Job capítulo 2, versículo 9, yetos 10. Ojeyapej. Atinani mancha ya el aloj, mancha todos los camisetas y tal, sino ya en palabras. A Satanás, mashiut munlabat, juncha forma. Es como Shaihashkati, la tercera batalla de Job. Shashkati, la versículo 9, yet Job capítulo 2. Palta asha shayisil cham shin, mas alom bay ashkati. Tom chiochi hakul tolwa tok alchota napal. Buchwahan kan yin Dios kachachkam shakal shishal. Es hermanos. Ilab yili. Ilab yoki. Ismul lahbal Satanás. ¿Sechi? Buchwahan kan yin Dios tu. Mayal kam ko kalnel. Mayal kam ebnach ko chekpech. Mayal kam masanil ko hopoch. Mayal kon kan yulkaye. Yuh kalwat chota patu. Mayal kam masanil bune. Total que yamita como tol ay jun ilia tushin chi ahap il cham yuh
Yamitachi el habil chama aino us choktok baitu yu juntan ilya qail ilya yinchamtu. Posiblemente mayal kakta ashal ishti mayal tityo wal shal wala happy loch posiblemente shal shal baichamho wala happy loch wala shisho halok mahsha techa huho kintok posiblemente shal hunsan qanet yulti shal. Entonces son palabras duras, palabras que hiere, que lastima. Entonces shalom shal uchuahan kan yin Dios tu chachkami tsetual gana chetni hakul. Ya no vale la pena vivir, somos pobres. Mayal con kanyul calle, may con kanyime bailhan. Al kanyo balkan en Dios kami shi shall is yet picham ho pai. Poro bal junties hermanos. Poro bal toni. China creo que ahunti más chakal ya yoki porque es su esposa, parte de su cuerpo. La nanya atacar yin hunsha formati. ¿Ah? Palta achamse y el tonchal wetbi. Ha, may wa techa kal hunsanti ahunti vian mahsha techa wu shinta shi cham ho. Set is respuesta cham shi ashkatila. Paltas versículo 10. Mashtawi cham ho. Ach ish lahan walak anhab ashkeb ish kambielab noch Dios yulsat. Tol mas kocha wach ilal bay Dios. Toman och kocha pash yata kilal bay cham. Shicha. Ashkatushin, kashkal mishiwil ya takilal, mahkal okmul chamho yin isqaneh. Entonces, si ashkati isqaneh comam Dios chuautes masanil, en español. Entonces dijo la mujer, ¿aún retienes tu integridad? Maldice a Dios y muérete. Y él le dijo, ¿cómo suele hablar cualquiera de las mujeres fatuas? Necias, en otras palabras, has hablado. ¿Qué? ¿Recibiremos de Dios el bien y el mal? ¿No lo recibiremos? En todo eso no pecó Job con sus labios. Y la Biblia hizo respuesta. Últimamente, hermanos, Job salió victorioso, salió triunfante. Ahí se demuestra la firmeza, ahí se demuestra la integridad junto a Jolal en su doctrina. En su doctrina, la firmeza del creyente en su doctrina. Toljejan wal octok anes Dios inis nabal, kamis kapkula linis creyente al, un creyente tolhichan. Shiwil porob al, mashek el yipan, pero sigue siendo firme. Ya de último, ¿cuál fue la respuesta de Dios? Toshachiwa can citar, hermanos, Oxail después, Inshallah bal, Abay Job capítulo 42, versículo 10 al 17, Chihiltech, de último Job fue premiado de parte de Dios. Fue duplicado la bendición, lo que Satanás le había quitado. Juan iskahol mas alhi, Juan iskutin, y chal en Biblia tola honsan iskutin tu kawal asan oke bishwach gili shol masanilep ish. Ilap gili, setili a ayatakilal, setili a kuskulal, setili a problema, setieta lana hayo kasatak yet humbekti, o kan lekan katan chamho, kan lehunuka consejo baycham, set wat chota ba shol. Baitzet-lana nekel bushtaq mawana. Yuwal Dios, ya ojab Dios ya shilal, iban isqaneh chikokuye yetoch, yethune loksha, oj kokuy qaneh komam Dios yetoch, es bushtaq kaleshwana.